Well, that gonna make me, you know. If yuh beat mi up too much, yuh know mi. Enforcer. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Bredren, Enforcer come test the machine. Right. Enforcer sound. That is two quad 18s, four top end. Enforcer, why not top end dem? 15s, 12s, horns? No 12s? 15s and horns. How much horns inna each one? One each. 15s and horns. Quad 18s, two quad 18s. That's the Enforcer sound. That's a super vibe. Bredren for life. Oneness, wah yuh seh now? Talk, talk the thing, yeah, talk the thing. Mi a go mek him draw dub plate today, and mi a go force him fi draw dub plate. Him seh him nah play no dub plate. So wah yuh gonna play? Wah yuh gonna play fi Mi a go play 45. And mash him down. And mash him down. Ah. 45. Oneness. A dem thing a go on a Florida. See this? Florida, Fort Lauderdale, Miami. A Oneness deh pon. Yuh see that? See that? Finest. Enforcer, the big machine. Enforcer. Enforcer revamp the machine, yuh know, come out with a one rack thing. See it? Different vibe. Enforcer, World Sound, Oneness. The World Sound, yuh see, inna two rack. The World Sound inna one rack, yuh know, so. Dem come out to come test and tune, yuh know. Hey, it's a credit gone. Yes, yuh know how we say so. I go down with name Dubba. If yuh go find Dubba sound and play one dub plate, you know that. Good man. Compact. Yeah, like my machine, no. Yeah. Compact. Solid. So Enforcer, yuh set up the sound with the engineer? Eh? Yuh the engineer today? No, man. Tracy will come by fi finish finalize the tuning, but Oh. Mi have some. But you can play it. Yeah. That's what you want, you play. Before mi. Yeah, yuh know. I don't know, I know, well, man dem can play dem sound, yuh know, dem need Tracy fi him turn it on, yuh know, yuh know. Yeah. Yeah, but mi know yuh, that mean seh yuh supposed to know better than that, but nuff a the man dem can't play dem sound unless the engineer deh haffi turn it on fi dem. Yeah. I just want one wire come off if it's plugged in. Yeah, excellent. No, yuh see what mi love? It, yuh have that back then? This one I roll up. Yeah. What I really love with it, I like when down, when sound string up, sound come cool inna the place. Yeah, Jamaica thing different, man. Food, liquor inna the place, everything right. Yeah? No problem. And then, my bad out cusser DJ name. Bad out cusser. Ricky Trooper, and the man come. After mi deh, mi a run the bar, yuh know. Yeah. Walk the bar, 'cause one of the bredren and mi family dem deh deh. 'Cause right now, dem deh deh. And as my man take the mic, then the vibe, the bredda man play some play, the bredda know fi select. Ooh. The bredda hold it, mi never drink off so much bloodclaat Red Stripe from mi know fi never drink. When the man lick with the vibes, man, yuh just want drink and dance. Yeah. And when Devon him done go bring over Ricky Trooper, him tell him, "It's all right, cool, watch out." As the man take the mic up, yuh bad, but mi seh, "Boss, let mi tell yuh something, man. Mi come up and spend some money and India, I say, well, even the little DJ, the man like, yeah, the man box down to the man talk." Father Lex. Greetings. Yeah. Giving thanks to life, yuh know, we deh. Yeah. Music is life. Music is life. Yeah. The great Enforcer. Go ahead and neat up everything, rude boy. Thing look a way nice, solid. Quad 18. happen to me. A man, a gunman stop kill people 2 years later. Yeah. Once a man know seh yuh nuh buss di gun no more, and yuh gone a church, dem come rob yuh and kill. Think I might get one of that. No, put it up, put it up, put it up and yeah, 'cause the wire sharp. Where you get that revolver, Reggie? The day you put down the gun, you go dead. Yeah, man. The man start cool the next day. Yeah. Load? Yeah, yeah, say, yo, you have to keep the strength. Yeah, we have to get one. You have to say, I'm gonna take. Yeah? One of them sharp. You can't go wrong from here, so No, the sharp. You have to go back in the load pad and see. The other youth dem deh deh. Dem a watch the spend, dem man when yuh a DJ, a look camera and watch the spend. So, just this one. Yeah, just one. Even a likkle baby, if yuh have dem inna di house and dem a, and yuh a, and yuh nah hear him seh nothing, yuh haffi wonder. Yep, here you go. So yuh must sick today. Yes. Even a man love it, I seh, yuh want something? He seh, no, he seh, no, man. I saw a sign. Something wrong. Yeah, man. I saw a sign one time, seh, Enforcer. Brand new thing. Revamped. One rack. Great Enforcer, the world sound. Condense everything into one rack. Just have two rack, now this is one solid rack. Looking fabulous. Roll out that some more. Put a little. Enforcer, the world sound. Father Lexus, Enforcer, Super Vibe. That's it? Oneness. Put a little more. Oneness the same up, kick up Enforcer a little more. Oh, nah. Hit it, it now. You just put a piece of tape on the ground. Oneness, the man with the turntable. Come on, hit it. You put a little closer, nobody know. And one Enforcer the world sound with two quad 18s and four top ends. Top ends have 15s and horns. And these boxes have four 18 in one, so they're quads. Enforcer the world sound. Why yuh wait fi turn on the sound, man? Let's hook it up first, man. Because yuh have the secure soup, yuh want less and then yuh more want the more large pumps. I like when time cold, a man gonna go around, go around, go around, just have the fire. Yeah, because yuh have to light some fire under the wood too, yuh know. Yuh get comfortable, light some fire under the wood. So one more large console. Give me one tomorrow. One more. When I grow up, that's how I want my sound look. So two more large console. Let me see if dem have everything here. For those of you who do not know, this used to be a two rack sound. That mi tell dem. Cut down to one rack. One rack. So we're gonna show yuh seh we likkle but we tallawah, and the big bad Enforcer the world sound. Yuh know what mi seh? So we still have the double quad dem. First test in its newest form. Yeah. Yuh see it? Enforcer sound a bad sound from long time, so I don't expect it to sound any different. Should sound better if anything, but can't sound worse. You know I sweat for you, baby. In this tiny world, so, oh, I sweat for you, baby. Mi seh, yuh see inna life, it's when you are a big man, when you reach a certain level in your life, you should cut out all the BS and just live a simple and humble life. Jah Jah a mi guide, him a mi king, him a mi everything. Aye. Jah Jah inna mi going out, him also inna mi coming in. Aye. Jah Jah, Jah Jah, Jah Jah is my everything. Jah Jah, Jah Jah, Jah Jah is the only beginning. We sing. So what is the big deal? Him a fi mi God and mi know seh him real. Emperor Selassie a mi guide and mi shield. Him a guide and protect mi when mi hit the battlefield. Jah Jah is the one with all the strength and power. Yuh done know. I'm sick, I'm tired, I'm tired, I'm sick. Out of body, body. The great and big and earth, and even bigger than the people. Y'all tell them this. Cease the war. Peace the war. Peace. Peace, people. Peace. Y'all beg that peace. Listen. Peace the war. Increase the peace. Violence only leave us in silence, we are warning. Peace the war, increase the peace. Unite for the benefit of our children. I don't know how the war start. Mi a pray for it to end. When each and every man dem come together once again. Enemies and to enemy, jealousy, shake hands as friend. Let us unite for the benefit of our children. Instead of get up every day, bout yuh want to kill a man. We have the degree to teach your whole nation. Thou shalt not kill, you must respect commandment one. Oh, yuh want to be Kill that nigga, knock him face. Not deal with man face. Yeah, the engineer come. Yeah, deal with man face. Make him start out the thing. Make him start out the thing with it. Yuh don't want no music play? No, we ain't coming. We not start out, man. Like, yeah, yeah. Over here, so. Not my sound, I built my ear, see. Yeah, yeah. When sound ready, yuh play that. Yuh know, when sound done tune, him put on that. A true that. Yuh can't tune the sound from that. Yuh have to tune the sound and then put on that. Engineer in the place. Yuh know, seh Tracy. Yeah, yeah, the viral left. Some man a walk in. When yuh seh Miss Tracy, some man a walk in like prime time, like prime time, done. Everything done. Tracy come in like a Rory and dem man, dem done. Yeah, nobody a walk in like prime time and walk with thing. Prime time, like, prime time. Good old prime. Star time. Everybody. Yuh catch him with the laptop, with the thing, catch him, man. Come in like him a some big star. Yeah. Prime time. Every man have to go and wait pon Tracy till him touch down. Give the youth a blind. Tell dem bout the try. Yuh want, a video, that's all. Yuh want that here, sir? Yeah? Yuh want that here, sir? Yeah, yeah. Mi have to make sure sometimes mi seh want something and mi point it out for that sound, yuh know. Yo, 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 yo. Tracy nuh reach yet. Yeah, I recognize them one day, I wait and show you. Tracy nuh reach yet. No, sir, nuh reach yet. All right, boss. See now. Yuh know, some back where yuh run and thing. Yuh seh yuh nuh run weh? Tracy, that girl deh. Hmm? Let mi see have a white girl pon yuh thing, rude boy. It's a Spanish girl. Spanish girl, a white girl see mi inna youth. Yeah, idiot, man. Spanish girl, man. Yeah, man. Yuh got Spain inna road, man. Nuff white bloodclaat people a Spain. What of Spain a white people, yuh know? Yeah, but the nationality you're talking about. Spanish, dem nationality different than dem color. White people are white people. Yuh fi gi mi 10.